Tamam bekle. Hemen oraya geliyorum. Lan ne oldu? Bana da anlat. Lan nereye gidiyorsun? Neler oluyor ya? Ben de mi peşinden gitsem? Ezgi sana yemin ederim söylemedim diyorum. Söylemediğini ben de biliyorum. Ama söyleyeceksin eminim. Beni daha fazla sinirlendirme. Ezgi bence kızı bırak artık. Zaten söylemeyeceğim dedi. Daha fazla tehdite gerek yok. Ece sen karışma. Sadece biri var mı bak yeter. Yalvarırım bırakın gideyim. Söz buluşmaya da gitmeyeceğim. Ah başım. Çok acıyor. Lütfen dur artık. Kes sesini bağırma. Birileri duyacak. Ezgi, birisi geliyor. Hay sıçayım. Onları yakalayamadım. Melisa, iyi misin? Melisa, cevap ver. Başım. Tamam, sakin ol. Ambulansı arayacağım.